voló un ruiseñor para nunca volver. Se llevó el corazón, destruyó su niñez. Por detrás de un portal lo buscaban a él. Caminó sin dejar ese barro de ayer y mirando hacia Dios, aún se escucha en su piel el latir tan sensual del reloj de Dalí que no va para atrás como un sueño infantil. Tanto fue ella fugaz regresó. Caminó sin dejar ese barro de ayer y mirando hacia Dios, escucha en su piel el latir tan sensual del reloj de Dalí que no va para atrás como un sueño infantil. Tanto fue el amor, casi fue tarde marrón parecida a ese abril, una estrella fugaz regresó al ruiseñor de Aní. Me emocioné un poco, ¿eh? Casi que no la puedo terminar de cantar. Bueno, buenas noches a todos. Mi amigo Jorge diría, está raro, ¿no? Está bravo. Está bravo. Pero bueno, estamos acá, agradecidos por el espacio, agradecidos con la Dirección de Cultura por... Yo personalmente, por darme la oportunidad de tocar y de cantar acompañado por mi ídolo Máximo, que es Jorge, que me está costando bastante no emocionarme y poder terminar. Bueno, en este caso fue la primera canción, vamos a ver cómo sigue. Vos cualquier cosa sos mi... voy a cantar tu canción, así que las tenés que saber. Bueno, a veces sí. Las canciones que vamos a hacer esta noche, la mayoría de esas canciones están en este disco, que es el disco de Jorge. Que lo quiera, me lo puede pedir por inbox. ¿Así se dice? ¿Lo poncho de vuelta? Tengo menos cámara que... ¿El perfil ese de costado? No. ¿Estamos? El disco se llama La Suerte Mía. Es parte de la obra de Jorge. No es toda la obra, porque Jorge tiene una obra interminable. Y que sigue creciendo todos los días. La canción que cantamos, que canté recién y que Jorge me acompañó, es Ruiseñor de Anís, de El Negro Juan Batuone y Jorge Juliano. Ahora vamos a hacer otra, que acá tengo el machete.
de Jorge con Alicia Crest, una poeta amiga de Jorge. Bueno, sueño como. Soñando con vos cantando bajo la lluvia, despetalando palabras, abriendo el alma. Es una daga el amor, una cuchilla al viento, que solo estoy en el mundo cuando despierto. El alma abierta como un cuaderno con lágrimas, con letras, con silencio, sueño con vos, así te veo, sueño con vos, hago lo que puedo, sueño con vos, hago lo que puedo. Soñando bajo la luna, cierro los ojos y bailo con tu ternura. Duende piadoso es el viento, arcángel de mis demonios, y tu boca la terapia para mis enojos. El alma abierta como un cuaderno, con lágrimas, con así te veo, sueño con vos, hago lo que puedo, sueño con vos, hago lo que puedo. Allá. Esta es la más difícil, ¿eh? Sí, ¿no? Sí, sí. Mira las cosas dinámicas, ¿viste? Sí, sí. No, soy mío. Yo soy como más. Bueno, esta, como dijimos, Sueño con vos, Jorge Juliano, Alicia Crest. ¿Qué toca? ¿Abecedario de aire? La samba. Bueno, vamos con la samba. Vamos a tocar una samba de Diego Holzer. Holzer y el Kia. Y mío. Arena de los vientos que las ramas apretaron, un silbido de la distancia donde se secan los llantos, silbidos de la distancia donde se secan los llantos. Pasó sin madera, modelado por el alba, para volver a la tierra con las raíces aladas, para volver a la tierra. Sin atajo, semillas por donde el viento vuelca sus manos, sembrando
orillas por donde el viento vuelca sus manos, sembrando. Ceniza rubia,
del alba. Cuando llegue a tus ojos como un espejo, tus ojos dos abismos serán un puerto. Abecedario de aire, mi profecía. La compusiste con Alicia Kress también esta canción. No. Bueno, lo digo ahora. Esta canción también es de Jorge y Alicia Kress. Ahora vamos a cantar una de. Estoy un poquito emocionado. ¿Esa? Sí, esta de Hugo Pardo. No. La otra serie. Ah, tengo la. Bueno, vamos con la contraseña. Tengo la sombra partida yo. Vamos con la contraseña. De Jorge Giuliano y Teresa Parodi, la contraseña. Tus ojos, esas ventanas no miran más. ¿A dónde irán las palabras de esta canción? ¿Acaso a morir de olvido en tanta cosa doliendo en el corazón? Ya sé, no me digas nada, nada es igual. La eterna y desesperada necesidad de amar lo que hemos perdido suele volver. Quisiera que me comprendas sin preguntar. Se dice poco cuando quisiera decirse todo, decirse tanto. Jamás hay modo, mi amor, y cómo. Por eso canto. Estoy escribiendo esta confesión. Le temo tanto al olvido como al amor. Quisiera que me quisieras tal como soy. Perdona la interferencia de este renglón que tiembla como el recuerdo entre vos y yo. Te pido la contraseña para volver. No dejes que se nos muera nuestra canción. Se dice poco cuando quisiera decirse todo. Va y viene. Queda ahí. Sube, baja.
Juliano y Hugo Pardo, un poeta de acá de cerquita, Bellavista, San Miguel. Sí. La otra vez venía, estaba laburando y venía por Gaspar Campo y iba Lugo con, en bicicleta. Quedé mirando. Y ahí fue cuando me enteré, porque vos me contaste que era de ahí. ¿Y Alicia Cres era de acá de Villa T6? Sí. Grandes poetas, ¿no? Acá en el oeste. Sí. Tengo muchos amigos poetas yo. Escritores. Charlie Di Palma. El amigo Beto Suárez, cuentista. Bueno, es interminable la lista, pero ellos son grandes poetas, grandes escritores de acá de Burlingame. La Universidad de Burlingame tiene la carrera de letras y ahí es un hervidero de gente amante de la escritura, de la lectura, de la poesía y de esa onda, ¿no? Bueno, ahora sí. La sombra partida. La mitad de mi sombra no conoce mi sueño, me critica los pasos, me destruye el camino y me quiere aburrido, opacado y dolido. La otra parte de sombra se divierte conmigo, se recuesta en mi siesta, baila y juega la fiesta. Y me nombra, yo me siento su sombra. ¿Qué destino es el mío? Con la sombra partida, una lleva esperanza, la otra lleva desdicha. ¿Y qué destino es el mío? Con la sombra partida, la mitad sin herida. Si mi sombra se aleja, si me deja sin alma, confundida en las ramas, va eligiendo el camino. Yo le sigo los pasos y no puedo alcanzarla. Esta sombra cansada se me escapa en la calle, abandona mis brazos y la pierdo en la esquina. Ella busca otra sombra, como ella partida. ¿Qué destino es el mío? Con la sombra partida, una lleva esperanza, la otra lleva desdicha. ¿Y qué destino es el mío? Con la sombra partida, la mitad con hastío, la mitad sin herida. Sí, señor. ¿Una, dos? ¿Una? ¿Una? ¿Cuál era? Se viene. ¿Qué temita te mandaste, De Jorge Julián y Alicia Cres.
Esta canción se llama Vida del Sol y creo que es de lo mejor que escuché en mi vida, realmente. La sombra caliente del sol me empuja a un abismo de amor donde caben dos, solo dos, pero estoy yo llorando por vos y nadie. Nadie responde a mi voz. La tarde, capricho de luz, la cola caso en especial, para que no me reten después, en este caso que tenemos una apuesta, que tenemos audio, que tenemos sonido y ¿cómo se dice? Audio y video se dice, ¿no? No voy a decir nombres porque después me retan, a todos, a todas y a todes, y estamos, ¿no? Estamos. Gracias.